When the Pound. Es el título algo corto, ya que en realidad el título es un poema muy largo. Viene aquí en la portada. Es un poema que Fiona Apple escribió después de leer los comentarios negativos acerca de ella después de una entrevista en Spin Magazine, posterior al anterior disco. Y bueno, este título del álbum estuvo en el récord Guinness por el álbum con el título más largo hasta años posteriores, donde me parece que 2 o 3 más han tenido un título aún más largo que este. Este segundo álbum de Fiona Apple demuestra una madurez impresionante, un sonido mucho más único, mucho más trabajado, una mejor producción y un disco más coherente en todo sentido. Tan solo 2 años después del debut del 97, este sale en el 99. Igual que el álbum anterior, vienen unas fotos de la sesión de fotos para el disco junto con las letras.